Үөһэ Бүлүү олохтоохторо өр сылларга кэтэспит улууска бастакы үс кирбиилээх толору хааччыллыылаах аныгы көрүҥнээх таас балыыһа үлэҕэ киирэрэ чугаһаата. Түмүктүүр үлэни биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Евгений Тойтонов билистэ. 2011 сыл бэс ыйыгар 19 сыл устата Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын миниистиринэн үлэлээбит биир дойдулаахпыт Прокопий Андреевич Петров тоҕуһун сааһыгар сөп түбэһиннэрэн улууспутугар улахан балыыһа бастакы сыбаайата түспүтэ. Күн бүгүн тутуута түмүктэнэн биһонтан тахса киһи үс биригээдинэн ис-тас үлэтин ылсан үлэлии сылдьаллар. Спецмонтажниктар иннэр этиһин үллэ бу лифчурда кэлэн үллэтэн уже бу лифпит үлэлиин данный время үлэлии состояниелах турар. Атын өттөн то автоматикатын өттөн иһин кыратиблин кыралаан кэлэн оҥоро дьаллар. Электрикатын электричествотын өттө освещениетин барыта бүтэн отоплениета почти бүтэн барыта билигин ититиитэ киирэн полностью бу объект холбонон үлэлии турар. Саҥа балыыһаҕа улахан дьону көрөр-истэр поликлиника бары специалистэрэ, реанимация, хирургия, роддом, гинекология, терапия бары биир сиргэ түмүллэн үлэлиэхтэрэ. Итиэннэ аныгы үлэлииргэ даҕаны, эмтэнэргэ даҕаны бары өттүнэн табыгастаах саҥа тэрилинэн хааччыллыбыт балыыһаҕа дьуһуурунай массыына турар анал хараастаах суһал көмөнү оҥорор салаа эмиэ манна баар буолуоҕа. Биэһин сыллаахха тутуллубут дьиэбит сабыллыахтаах. Поликлиникабыт эмиэ аварийнай туруктаах буолан сабыллыахтаах. Ну, элбэх кыра объектар хабыллаллар, сүрүннээн манна кэлэбит. Ынаратах инфекционнай отделение хаалыаҕа, дневной стационар хаалыаҕа, флюорография, маммография хаалыаҕа уонна детское отделение хаалыаҕа. Детская консультация, стоматология. Бэйэлэрэ туһунан дьиэлээхтэр кэлэлэр. Барыта благоустроеннай, үчүгэй условиялаахтар. Маны сэргэ эбии бырайыакка киллэрэн норуот депутата Александр Миронов каналлаах сквер тутулла турар. Манна улуус үтүөлээх быраастара, доруобуйа харыстабылын киэн туттар үлэһиттэрэ итиэннэ дойду бочуоттаах донордарын хаартыскалара ыйанан Айхал аллеята диэн ааттаныаҕа. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.